Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres, aggnuscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor. Deo omnipotenti et vobis, fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere et omissione, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Deus, qui peccati veteris hereditariam mortem, in qua posteritatis genus omnes successerat, Christi Filii tui Domini nostri passioni solvisti, da ut conformes eidem facti, sicut imaginem terreni hominis naturae necessitate portavimus, ita imaginem caelestis gratiae sanctificatione portemus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae ad Hebreos. Fratres, habentes ergo Pontificem magnum, qui penetravit caelos, Iesum Filium Dei, teneamus confessionem. Non enim habemus pontificem qui non possit compati infirmitatibus nostris, tentatum autem per omnia secundum similitudinem atque peccato. Adeamus ergo cum fiducia ad thronum gratiae, ut misericordiam consequamur et gratiam inveniamus in auxilium opportunum. Christus in diebus carnis suae preces supplicationesque ad eum qui possit salvum illum a morte facere, cum clamore valido et lacrimis offerens, et exauditus est pro sua reverentia. Et quidem, cum esset Filius, didicit ex iis qui passus est obedientia. Et consummatus factus est omnibus obedientibus sibi auctor salutis aeternae. Verbum Domini. Deo gratias. In te, Domine, speravi. In te, Domine, speravi. In te, Domine, speravi, non confundari venerunt milites in hoc locum, qui vocatur Calvariae, ibi crucifixerunt eum et latrones, unum a dextris et alterum a sinistris. Iesus autem dicebat: Pater, dimitte illis, non enim sciunt quid faciunt. Dividentes vero vestimenta eius miserunt sortes. Et stabat populus expectans. Et deridebant illum et principes dicentes: Alios salvos fecit, se salvum faciat, si hic est Christus Dei electus. Illudebant autem ei et milites accendentes, acetum offerentes illi et dicentes: Si tu es rex Iudaeorum, salvum te fac. Et erat autem et superscriptio super illum: Hic est rex Iudaeorum. Unus autem de his, qui pendebat latronibus, blasphemabat eum dicens: Non tu es Christus? Salvum fac te ipsum et nos. Respondens autem alter intercebat illum dicens: Nequeum tu times Deum, quodidem damnatio es? Et nos quidem iuste, nam digna pactis recipimus. Hic vero nihil mali gessit. Et dicebat: Iesu, memento mei, cum veneris in regnum tuum. Et dixit illi: Amen dico tibi, hodie mecum eris in paradiso. Et erat iam fere hora sexta, et tenebrae factae sunt in universa terra usque in horam nonam, et obscuratus est sol, et velum templi scissum est medium. Et clamans voce magna Iesus ait: Pater, in manus tuas commendo spiritum meum. Haec dicens expiravit. Videns autem centurio quod factum fuerat, glorificavit Deum dicens: Vere hic homo iustus erat. Et omnis turba eorum, qui simul aderant ad spectaculum istud et videbant quae fiebat, percutiens pectora sua reverentabantur. Stabant autem omnes noti eius et longe mulieres, quae sequutae erant eum a Galilaea et videntes. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Queridos hermanos, que el Señor les dé su paz. Definitivamente, cada ocasión que tenemos la oportunidad de leer la pasión de nuestro Señor Jesucristo, independientemente del evangelista, tenemos infinidad de opciones para nuestra meditación. Cada gesto, cada palabra, cada personaje, incluso cada lugar a través de ese movimiento del Calvario, nos invita a que, contemplando la cruz, contemplando a nuestro Señor crucificado, invoquemos de Él su misericordia. "Hoy estarás conmigo en el paraíso", le dice Jesús al ladrón arrepentido. Esta frase que nos ayude en esta jornada para suscitar en nuestros corazones ese deseo de la patria eterna. Es cierto, somos hombres y mujeres en camino, somos peregrinos en esta tierra, y nuestra patria futura, el cielo, nos espera. Mientras llegue ese momento, sea para nosotros como para nuestros seres queridos, invoquemos de Dios esa misericordia que nos permita ser partícipes de ese reino celestial. Aquí, propiamente en el lugar de la crucifixión, de la muerte de nuestro Señor, Seguimos orando por todos aquellos enfermos a lo largo de nuestro mundo. Seguimos orando por aquellos que sufren en el cuerpo, en el espíritu, por aquellos que en sus necesidades invocan la gracia de Dios. Que Él, en esa infinita misericordia, se muestre propicio para con ellos. Que así sea. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium. Et in unum Dominum, Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt. Qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, fratres, ut meum et vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Suscipe, quaesumus, Domine, munus oblatum et dignentem operare, ut quod gerimus Filii tui mysteria passionis, bis effectibus consequamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est et nunc et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur, inde vita resurgeret, in qui in ligno vincebat, in ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, premunt potestates, caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas, te precamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Vere sanctus es, Domine, fons omnis sanctitatis. Haec ergo dona, quaesumus, Spiritus tui gloriae sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntariae traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc esse enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam nuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemus, donec venias. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus, gratias agentes quia nos dignos habuisti astare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, Ecclesiae tuae toto orbe diffusae, ut eam in caritate perficiam, una cum Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro Petro Baptista, et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quaesumus miserere, ut cum beata Dei Genitrice Virgine Maria, cum beato Ioseph eius sponso, beatis Apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a saeculo placuerunt, aeternae vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium tuum Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, et tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem Ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad cenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. O Deus, manus meas et pedes meos Oremus. Largire sensibus nostris, omnipotens Deus, ut per temporalem Filii tui mortem, quam mysteria venerare testantur, vitam te nobis dedisse perpetuam confidamus, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.